Yes, Lord God, maayong ito. Salamat, Lord God, sa panahon nga imong gihatag kamo namong tanan karon, Lord God. Lord God, salamat Lord sa pagkaon nga imong giandam karon, Lord God. Hinaot, Lord God, nga mabusog ang mga bata, Lord God, nga imong giandam karon, Lord God. Salamat, Lord God, sa panahon nga anindot nga walay uwan-uwan o gihatod minimo nga save sa Lord God. Lord God, salamat po Lord God na nalipay ni Lord God kami tanang Lord God sa pagduwa-duwa Lord God. Salamat Lord God sa imong presensya o gahom Lord God na gihatag ka ng tanan. Sa among pagkaon Lord God, na Lord God na mapusog mi Lord God sa imong giandam ka ng tanan karon. In Jesus' name, Amen. Amen.